Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Ma bouche sourira et s'emplira de l'Esprit Saint. J'adresse mon poème à la mère du roi et l'on me verra en cette fête solennelle chanter avec allégresse toutes ces merveilles. Saint Jean-Baptiste, prie Dieu pour nous. Qui pourrait célébrer dignement le flambeau resplendissant, le prédicateur universel, l'apôtre divin, le serviteur du Christ, le précurseur du Seigneur, objet du témoignage divin? Saint Jean-Baptiste, prie Dieu pour nous. Le divin chef des cœurs incorporels vint jusqu'au temple saint de Dieu, portant bonne nouvelle aux vieillards, tu engendreras, dit-il, le précurseur du Seigneur. Saint Jean-Baptiste, prie Dieu pour nous. Les entrailles jadis stériles qui portaient en leur vieillesse le précurseur, excellent prophète dès le sein maternel, merveille, s'inclinèrent devant le Christ porté dans le sein de la Mère de Dieu. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Ô Vierge, l'archistratège divin, divine épouse, te déclara, va vite à la maison d'Élisabeth et la trouvant enceinte, tu reconnaîtras l'ineffable enfantement que je t'annonce maintenant. Chantons une hymne de victoire au Seigneur, qui a mené son peuple à travers la mer rouge autrefois, car il s'est couvert de gloire. Saint Pontife, Alexandre, Jean et Paul, priez Dieu pour nous. Comme lumière au triple feu s'est levée la mémoire glorieuse des pères en ce jour, ces délices nous font exulter dans la foi. Saint Père, priez Dieu pour nous. Pontife Alexandre, tu as brisé les remparts fortifiés de l'hérésie, dans ta pieuse franchise confessant la Trinité. Saint Père, priez Dieu pour nous. Portant le même nom que Saint Paul, pontife digne de nos chants, tu fus aussi l'image divine de ses vertus. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Dans l'Écriture divine, Père Jean, ta langue, illustrant notre foi, fut montrée d'avance comme un roseau de l'Esprit-Saint. Et maintenant, et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Chantons le Seigneur qui a voulu de la Vierge, sans semence, prendre chair pour notre salut et notre rédemption. Garde sous ta protection, ô Mère de Dieu, et source intarissable de la vie, tous les chantres qui t'honorent de leurs hymnes dans ta divine gloire, accorde-leur la couronne des vainqueurs. Saint Jean-Baptiste, prie Dieu pour nous. Naissant de la stérile Saint Jean, délia la langue de son Père, car il fut vraiment l'harmonieuse voix du Verbe qui bénissait en disant « Toi seul, Seigneur, tu es saint ». Saint Jean-Baptiste, prie Dieu pour nous. Sans t'arrêter aux choses d'ici-bas, tu courus au désert et l'habitat comme cité, fortifié par l'Esprit Saint, glorieux prophète, et comme celle d'Élie immatérielle fut la vie que tu menas. Saint Jean le Baptiste, prie Dieu pour nous. Pour échapper aux troubles de la vie, comme un oiseau, tu t'éloignas vers le désert pour ton repos, et là tu fus rafraîchi par le Seigneur qui te sauva de la tempête et de l'affliction. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. À la maison d'Élisabeth se rendit la Vierge, portant dans son sein le Verbe Dieu sans commencement, et le précurseur dans leur embrassement, aussitôt le reconnut et dès le sein l'adora. Tu es le rempart de ceux qui accourent vers toi, les habitants des ténèbres trouvent en toi leur clarté, et mon âme te chante, Seigneur. Saint Père, priez Dieu pour nous. Sur les bons pâturages, tu as mené, pontife Alexandre, le troupeau du Seigneur. Aussi, il te glorifie dans les siècles. Saint Père, priez Dieu pour nous. De ta langue, bienheureux Jean, tu fis jaillir les eaux du salut pour tes brebis, les enseignements de la foi. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. En toi, bienheureux Paul, nous vénérons celui qui, par son nom et par sa vie, parut comme l'image du vase d'élection. Et maintenant, et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. En toi, nous possédons en tout temps, nous les chrétiens, notre refuge et rempart. Vierge et épousée, nous te glorifions sans nous lasser. Enflammé par l'amour du Christ, pontife glorieux, comme joug, vous avez pris sa précieuse croix, et vous étant montrés les imitateurs de sa vie, à sa divine gloire vous participez. Admirable Alexandre, vénérable Jean, illustre Paul, devant son trône où maintenant vous vous tenez, sans cesse priez-le pour que nos âmes soient sauvées.
sans cesse priez-le pour que nos âmes soient sauvées. Fidèles, vénérons d'un cœur pur le précurseur du Christ notre Dieu, le baptiste et prophète du Seigneur, l'illustre prédicateur et le docteur du repentir, le témoin véridique du Sauveur qui, dénonçant la folie d'Hérode, eut la tête coupée. Le triple chandelier des pères a brillé pour éclairer l'ensemble des croyants qu'ils ont menés vers la connaissance de Dieu en dissipant toute sombre hérésie par leur sagesse, leurs enseignements et la grande franchise avec laquelle ont parlé Alexandre, Jean et Paul, ces pontifes glorieux. Espérance dont n'auront pas à rougir ceux dont la confiance repose en toi, seul ayant surnaturellement enfanté dans la chair le Christ notre Dieu, avec Jean le précurseur, implore-le pour qu'il accorde à l'univers le pardon des péchés, à nous tous avant la fin, l'amendement de notre vie. L'ineffable projet divin de ta virginale incarnation, Dieu très haut le prophète Habacuc l'a saisi et s'écria, gloire à ta puissance, Seigneur. Saint Jean le Baptiste prie Dieu pour nous. Racines et miel des champs furent tes mets de choix. Avec les sauterelles, bienheureux précurseurs, et ton habit en poil de chameau te vêtait mieux que la pourpre des rois. Saint Jean le Baptiste prie Dieu pour nous. Celui qui par son Verbe créa l'univers, à tous tu l'annonças en moissonneur, c'est lui, disais-tu, bienheureux, qui tient en main la pelle à vanner, c'est le juste qui sépare la balle du froment. Saint Jean le Baptiste prie Dieu pour nous. Tu n'as point donné de sommeil à tes yeux, ni à tes paupières de répit. Dans la chair, tel un incorporel, bienheureux que tu ne te sois édifié toi-même en temple de l'esprit. Et maintenant, tu te jouerais dans les siècles des siècles, amine. En toi, l'oracle d'Abacouc, Vierge Sainte, s'est réalisé, car de toi, montagne ombragée, dans la chair, Dieu est venu délivrer de toute erreur les mortels. Seigneur, j'ai perçu le mystère de ton œuvre de salut, et j'ai médité sur tes actions et glorifié ta divinité. Saint-Père, priez Dieu pour nous. Alexandre, tu rejetas dans l'infamie celui qui trahit le Christ comme Judas et qui mérita l'héritage de sa malédiction. Saint-Père, priez Dieu pour nous. Tel un olivier florissant, te dressant dans le temple de Dieu comme fruit mûr, pontife Jean, tu lui offris la multitude des croyants. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Sur les ailes de l'humilité, tu échappas au piège de l'ennemi. Aussi, vénérable Paul, tu fus exalté et devins un citoyen des cieux. Et maintenant, tu te jouerais dans les siècles des siècles, amine. Chantons la Vierge Immaculée qui demeure vierge après l'enfantement et met au monde le Christ notre Dieu pour sauver le monde de son égarement. L'univers est transporté par ta divine gloire, ô Vierge inépousée. Car tu as porté dans ton sein le Dieu transcendant, et tu mis au monde un Fils intemporel qui accorde le salut à ceux qui chantent ta louange. Saint Jean le Baptiste prie Dieu pour nous. Revêtu de force par l'Esprit divin, tu crias à tous les assistants, glorieux prophètes, repentez-vous. Voici que maintenant, à la racine des arbres, se trouve la cognée pour couper ceux qui ne portent pas de fruits et pour émonder les arbres florissants. Saint Jean le Baptiste prie Dieu pour nous. Comme trompette du Seigneur, faisant retentir ta langue précurseur, tu criais à tous les assistants, « Moi, je vous baptise maintenant dans l'eau, mais après moi un autre plus puissant viendra vous baptiser dans le feu et dans l'esprit. » Saint Jean le Baptiste prie Dieu pour nous. Le divin prophète proclamait « Le Seigneur viendra ». Devant sa face est envoyé un ange préparant ses voies. Il sauvera le peuple désobéissant. Puisse-t-il le transformer en un saint héritage de Dieu. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Dès que le précurseur porté dans le sein maternel reconnut son redoutable Créateur, dans le sein virginal illuminé par l'Esprit Saint, il tressaillit à l'intérieur et se renversa pour l'adorer. En cette veille dans l'attente du matin, Seigneur, nous te crions, prends pitié, sauve-nous, car tu es en vérité notre Dieu, nous n'en connaissons nul autre que toi. Saint-Père, priez Dieu pour nous. Ornant de ta présence vénérée le trône où Métrophane te précéda, Alexandre, tu brillas plus que le trône parmi les pontifes par tes divins enseignements. Saint-Père, priez Dieu pour nous.
Parmi les pasteurs, bienheureux, tu excellas d'admirable façon au concile de Nicée. Parmi les pères, te distingua ton éclat. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. La grâce de tes paroles, Saint Jean, a fermé l'Église dans la foi, et nous avons en toi une colonne de l'orthodoxie. Et maintenant, tu toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Nous te chantons, Sainte Mère de Dieu, Vierge même après l'enfantement, pour le monde tu fis naître en vérité dans la chair le Verbe divin. Célébrons cette divine et sainte fête de la Mère de Dieu, venez fidèle bâton des mains, glorifiant le Dieu qu'elle a conçu. Saint Jean le Baptiste prie Dieu pour nous. Un peuple pervers s'approchait de toi, et pour t'éprouver te disait « C'est toi le Seigneur », mais tu le répondais « Je ne le suis pas ». Un autre est avant moi, celui qui vient après moi. Saint Jean le Baptiste prie Dieu pour nous. Par nature, je suis mortel, mais celui qui vient après moi est incorruptible, intemporel. C'est l'auteur de l'entière création. De ses chaussures, je ne puis délier la courroie. Saint Jean le Baptiste prie Dieu pour nous. Courtisanes, publicains et débouchés accoururent en te voyant et furent baptisés, prophètes illustres, par toi qui leur montrais le chemin qui mène au Christ. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Délivre de tout malheur, divine épouse, tes serviteurs qui se réfugient sous ton invincible protection, sauve-les de l'éternel et redoutable châtiment. Accorde-moi la tunique de clarté, toi qui te drapes de lumière comme d'un manteau, trésor de tendresse, ô Christ notre Dieu. Saint-Père, priez Dieu pour nous. Avec courage, combattant pour l'Église du Christ, sous les traits de ta prière, tu fis périr, Père Saint, l'éponyme de la fureur belliqueuse. Saint-Père, priez Dieu pour nous. Tel un noble sarment de la vigne de vie, bienheureux Jean, tu as produit en abondance du fruit pour ton Maître. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Vénérable Paul, tu refusas de guider la cité reine qui rejetait injustement la vénération des images sacrées. Et maintenant, et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Toi qui seul enfantas par la parole de Dieu dans la chair, sauve nos âmes du filet de l'ennemi. L'illustre décollation du précurseur fut un acte dans l'œuvre de salut, puisqu'aux enfers, il annonça la venue du Sauveur. Qu'Hérodiade gémisse à présent, qui réclama ce meurtre impie, car ce n'est pas la loi de Dieu, ni la vie éternelle qu'elle aima, mais les illusions qui ne durent qu'un moment. Mais les illusions qui ne durent qu'un moment. Le 30 août, mémoire des saints patriarches de Constantinople, Alexandre, Jean et Paul le Jeune. De la chair, Alexandre, ayant rompu la corde, reçoit le lot divin que l'Éternel accorde. La face de l'Église, exprimant l'affliction, de l'archevêque Jean pleure la privation. Et Paul, abandonnant les voies de cette vie, a trouvé le repos où le Christ nous convie. Le 30, les voici devant la Trinité pour chanter en trio toute l'éternité. Par leur sainte prière, notre Dieu, aie pitié de nous et sauve-nous. Amen. Ils n'adorèrent pas la créature au lieu du Créateur, les fidèles du Dieu Très-Haut, mais affrontèrent généreusement le feu qui les menaçait, et ils chantaient dans la fournaise, Seigneur digne de louange, Dieu de nos pères, béni sois-tu. Saint Jean le Baptiste prie Dieu pour nous. Avec force t'opposant au roi Hérode, illustre précurseur, tu le repris en t'écriant, il ne t'est pas permis d'avoir l'épouse de ton frère, c'est défendu, et celui-ci, mécontent, te fit décapiter. Saint Jean le Baptiste prie Dieu pour nous. Comme prophète glorieux, avant même de venir au jour, ayant reconnu le Seigneur, tu le montras à tous comme l'agneau de Dieu, et tu les menas vers la foi pour chanter, Seigneur notre Dieu, tu es béni. Saint Jean le Baptiste prie Dieu pour nous. Avant ta fin bienheureuse, illustre précurseur, tu envoyas tes disciples vers le Christ lui demander « Es-tu, Seigneur, celui qui vient pour nous sauver, ou devons-nous attendre un autre sauveur ?» Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Aux disciples, le Christ a répondu « Allez dire à Jean, voici, les morts sont ressuscités, les sourds entendent clairement, les lépreux sont purifiés, et les boiteux se mettent à courir comme cerfs. » Les jeunes gens venus de Judée à Babylone foulèrent jadis par la foi dans la Trinité
la flamme de la fournaise en chantant, Dieu de nos pères, béni sois-tu. Saint Père, priez Dieu pour nous. Illustre pontife Alexandre, tu fus le prêtre, l'initié de la céleste et divine Trinité, en toute pureté l'adorant et chantant sans cesse, Dieu de nos pères, béni sois-tu. Saint Père, priez Dieu pour nous. Le Christ fit de toi, bienheureux Jean, une source de miracles, un trésor d'enseignement, d'où jaillit richement la divine connaissance pour ceux qui chantent, Seigneur Dieu de nos pères, béni sois-tu. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Bienheureux pontife qui mena à l'imitation de Saint Paul une vie conforme aux anges et à ton nom, Dieu te donna l'inépuisable trésor de la parole pour chanter, béni soit le Christ dans les siècles. Et maintenant, tu toujours et dans les siècles des siècles, amen. Du sein de la Vierge, tu es apparu, revêtu de notre chair pour notre salut, et nous qui la reconnaissons pour Mère de Dieu, dans l'action de grâce, nous chantons, Dieu de nos pères, béni sois-tu. Les nobles jeunes gens de la fournaise furent délivrés par celui qui est né de la Mère de Dieu. Ce qui jadis n'était qu'une image, maintenant devient réalité, puisqu'il rassemble tout l'univers qui continue de chanter. Louez le Seigneur toutes ses œuvres, à lui haute gloire, louange éternelle. Saint Jean le Baptiste, prie Dieu pour nous. Tu fus le prophète de la loi, celle de l'Ancien et du Nouveau, de tous les prophètes le plus grand, car tu n'as pas été, illustre Jean, un roseau qu'agitent les vents, mais inébranlable tu chantais, bénissez le Seigneur, exaltez-le dans tous les siècles. Saint Jean le Baptiste prie Dieu pour nous. Rendu furieux par l'aiguillon du plaisir, Hérode, voyant danser la fille d'Hérodiade sans pudeur, hélas, lui dit avec serment, fût-ce la moitié de mon royaume, je te donnerai ce que tu demanderas, et celle-ci réclama la tête du précurseur. Saint Jean le Baptiste prie Dieu pour nous. La prison, c'était pour Jean, tandis qu'Hérode jouissait du festin. Alors la fille dévergondée, plut par sa danse, et reçut la sainte et précieuse tête du précurseur qu'elle s'empressa de porter à sa mère en cadeau de grand prix. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Ô Vierge, délivre les croyants de tout malheur les menaçant, des tremblements de terre, des invasions et de l'éternel châtiment. Après Dieu, ô Vierge, c'est toi que nous, les chrétiens, nous possédons comme trésor de salut. Celui qui est né du Père avant les siècles, celui qui d'une mère a pris chair dans ses derniers temps, prêtre, bénissez-le, peuple, exalte-le dans tous les siècles. Saint Père, priez Dieu pour nous. Par la force de ta prière, Alexandre, faisant périr l'impie Arius, tu châtias cet arrogant qui répandit ses entrailles comme Judas. Saint Père, priez Dieu pour nous. L'ennemi de Dieu qui déchira la tunique du Christ, tombant comme le traître, fut déchiré par le milieu, en enfer maintenant après la mort qu'il mérita, il pleure sur le sort réservé aux impies. Bénissons le Seigneur, Père, Fils et Saint-Esprit. Par tes jeûnes, tu semblas privé de chair, par tes veilles, peu s'en fallut privé de sang, et par tes enseignements, bienheureux Jean, une source du paradis. Et maintenant, dis toujours et dans les siècles des siècles, amen. Ton enfantement que nul ne peut expliquer, quel cœur de mortel ne le chantera. Avant comme pendant l'enfantement au mari, tu restes vierge et pour les siècles béni. Que tout fils de la terre exulte en esprit, tenant sa lampe allumée, que les anges dans le ciel célèbrent avec joie la sainte fête de la Mère de Dieu et lui chante « Réjouis-toi ». Ô bienheureuse et toujours Vierge Sainte Mère de Dieu. Saint Jean le Baptiste prie Dieu pour nous. L'infamie de la boisson et du festin et une danse délurée, charmère, se scéléra, excitant sa sensualité criminelle au point qu'à la bacchante il donna comme salaire la tête du précurseur que le monde entier ne saurait compenser. Mystère étonnant. Saint Jean le Baptiste prie Dieu pour nous. Comment le cruel Hérode n'a pas craint le juge qui voit tout, mais en son âme perfidement il nourrissait le dessein de tuer le précurseur dont les reproches importunaient sa folie. Cherchant l'occasion favorable et l'ayant trouvée, il ordonna que le juste fût décapité. Saint Jean le Baptiste prie Dieu pour nous.
Ayant quitté la terre où tu vécus ta vie angélique, tu es entré comme un ange dans le sein des saints, illustre et sage précurseur de notre Dieu, de qui te chante, souviens-toi là-haut, demande pour nous le pardon de nos péchés, accorde-nous la paix et la grande miséricorde. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Longanime Seigneur et Fils de Dieu, par les prières de ton précurseur, l'intercession de celle qui t'enfanta et de tous les saints, dans ta grande compassion, sauve tes serviteurs et du haut du ciel, ami des hommes, accorde la victoire aux croyants. Mère de Dieu et Vierge inépousée, qui a conçu sans qu'on puisse l'expliquer, par ta parole le vrai Dieu, plus haut que les puissances immaculées, par nos hymnes incessantes, nous te magnifions. Saint Père, priez Dieu pour nous. Ton saint disciple vraiment loyal, qui suivit tes paroles porteuses de vie, ton archevêque Alexandre, Seigneur, si sage, vénérable, si plein de douceur, à juste titre maintenant, nous le disons bienheureux. Saint Père, priez Dieu pour nous. Dans ton amour des ineffables mystères, tu parvins au plus haut degré d'initiation, sommet de béatitude, Père Jean, initiateur des mystères, prédicateur de la doctrine sacrée, illustre adorateur de la Sainte Trinité. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Père Saint, innocent, immaculé, pasteur vénérable, prédicateur de la foi et docteur de l'orthodoxie, nous tous, à juste titre, Saint Paul, d'une même voix, nous te disons bienheureux. Et maintenant, et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Vierge pure, immaculée, toi la source du parfum, demande au Fils né de toi d'accorder à ceux qui aiment le Christ la victoire et le pardon de leurs péchés. Tu es celle, en effet, que sans cesse nous magnifions. Hérode, l'impie, a fait couper la tête sacrée du divin précurseur, ne souffrant pas ses reproches, l'insensé. Terrible audace en vérité, qu'il pleure ce misérable, son injuste forfait. Pour nous, vénérant sa précieuse tête à présent, nous chantons comme il est juste le baptiste du Christ. Quand bien même tout être rationnel est impuissant à dire tes éloges, pure Mère de Dieu, car tu surpasses toute créature en vérité, que du moins notre effort ne soit pas repoussé. Reçois donc l'insuffisance de mon chant, comme le bol de la veuve jadis fut agréé de tout cœur par ton Fils. Par les prières de ta très sainte Mère et de tous les saints, en particulier de nos saints pères, Alexandre, Jean et Paul, Christ notre Dieu, aie pitié de nous et sauve-nous. Amen.